ankor enn fwa pour vini an gran nonm, war konmsi tou le, sak fwa, konmsi ta i grosi. Mon pe gete, ta pe grosi konmsi. En? Ta pe grosi. OK. Ankor enn fwa, mersi bokou. Nou menm, nou pa konnen ki direksyon sa case pe ale. Sote 4 mwan, nou pa ankor ganny sarze. So, nou a zis gete ki pou arive. Basically, ozordi ziz in rule ki bann prosekisyon, bann sarz lo bann endividi pou nepli ansanm, me sakenn pou ganny sarze separeman. E nou ti ekspekte ozordi ki prosekisyon ti pou anmenn bann sarz, ki zot pa'n fer. Case in anvoy pour le 15. Nou menm nou demann nou lekor ziska ki tan nou pou monte desann, ziska ler nou war en solisyon final. Si zot napa okenn case kont nou, ben zot bezwen senpleman dir zot napa case kont nou, olye fer tou sa bann travay. Be ki ou komanter depi Desanm, i dir prosecution, vwala, ladefans i demann ki separ bann sarz. In ganny 2 semenn in lakour, prosekiter in ganny kritike son mannyer fer. E ozordi, koman ou trouv sa mannyer ki pe opere? Wi, wi, mon pa kler kwa ki pe arive, mon pa le fer okenn insinuation, me omwen dan mon lespri, mon konnen kwa ki pe arive. Mon pa le akiz personn. Me ou menm ou'n remarke ki tou keksoz i sanze, prosekisyon i kontinyelman pa pe kapab fer travay ki ganny demande pour fer. E be mon mazinen, la ki'n ganny final, mon krwar laprosenn fwa pou napa okenn leskiz, ouswa dismiss sa bann case, ouswa sarz nou. Pou napa leskiz la. Ki lenstriksyon ou'n donn ou avoka? Non, lenstriksyon mon donn mon avoka, se annou ekout zot sarz, e apre nou pou rod pour en speedy trial. En speedy trial, e nou krwar nou basically napa okenn levidans kont mwan e kont lezot, okenn de lezot. E parey mon ti dir zot dernyen fwa, bokou bann levidans ki'n ganny dir lo medya, par egzanp, ki mon pran 4000 dolar, mon donn sa Ali Ali, byen keksoz ki'n ganny envante par Prezidan Larepiblik li menm. Akoz dan prosecution docket, Msye Ali i fer kler ki zanmen in deza ganny 4000 dolar avek mwan. So, ou vwar deza en mannev politik par gouvernman pour esey sali mon repitasyon e enplik mwan dan en keksoz ki basically en joke. Parey BBC in dir, zanmen in annan dan listwar zonm kot en politisyen i ganny akize pour servi grigri pour fer koudeta. I premye fwa ki arive dan listwar imen. E sa i pa sirprenan ki ariv anba gouvernman Msye Ramkalawan. Nou bezwen ekspekte worse avek li.